chola evan dús, ach ní gáir a des cardúil a bhí ann. An mus a bhí sé, ag dul bhaile an scoil. Chola sé gohanna ar a chúl, iad ag maga agus ag gáire. Déach sé hart go tapaí. Trúr buachalaí a bhí sa chúl siochan. Na buachalaí céanna a lear leis ag stad an bhos. Bhí siad níos sinna ná evan, agus níos láidre freisin. Ní ra éide scoile orú mar a bhí ar féin. Gáire magúil, cogur mogur, agus cúpla focail amach ó sard. Uair a dár cliste a deirem, go láidir, sotalach, gach focail le clustáil ag evan anis. Tá scáileán beag ar an uaradár ar san go gomáil. Chonaic mé é nar a chuir sé lámh san éir, ba bhfuilm sa féchant I gceart ar an scáileán sin. Chur evan a lámh síos idir a glúine. Bhí cluiche ar a uaradár, cluiche iontach nua. Nar a bhí sé ag stad an bhos, chonaic na buachalaí é ag féchant ar an uaradár. Díofar sé de go magúil, cén tam é. Bhí siad míháasta nuair ná ragar evan iad. Ba cheartm a bheith cuaramach ar sa evan leis féin, ach có luas a glúis an bus an stad, bhí dearma dinta aige na buachalaí, bhí sé ar bís an cluiche immert. Chur sé a lámh san éir chun túsachar leis, agus chonaic siad an tuaradár a rís. Botúna bhí ann, an tuaradár thuirt ar scoil in éachar. Chur sé an cluiche arsúil a bheith cúpla nóméid sa rang mata. Chonaic an múntóir é, agus bhí ar evan fannach de stiit tar éis am scoile mar fínós. Sin mar a hála go raibh sé an musa na éanaar agus a cháirde I me háhaile. Ach, ní raibh uaradár cliste ag a riamh hena. Ní raibh an cluichas na siobí fós. Bhí daoine ar fud an domhain á hástáil, bhí comórtas ann agus fuair evan seans páirteach lecha ann. Ní chreidim go bhacha tú scáileán ar sa go nua. Is cuma lumsa cad a chreidim tú, bhí an chéad bhuachal ag éirí crusta. Is dócha gur banda aclaíochta tá aige Fitbit nó bhléigean mar sin. Is dócha gur amadán tusa, gáire grána magúil. Fécha muid ar an uaradár agus an sin credí tú mé. Bhí agla ag teacht ar evan. Ach dúirt sé leis féin SÁRÚ ar an agla. SÁRÚ an tanim a bhí ar an gluthe. Bhí fadhbanna agus contúirtí móra ag gach leibhéal ann. Bhí ort SÁRÚ ar na fadhbanna agus an domhain a thuirt sláán. Bhí ansim ag evan a áileamach conas an domhain a thuirt sláán. Bhí an bus ar tí stoppa. Déach evan amach an inneog. Ba bhfuil leis imacht an bus, agus fannacht ar an géad ceann eile. Ach bhí báisteach ag titim, agus an tróna ag éirí doracha, cén fáin ar hí sé an aice leis an tiománaí, tar éis do na buachalaí a bheith spocha as ag stad an bhos. Go toban, chola sé go in aice leis, go fuorchúiseach, magúil. Hey, a ladín, aber hello le da cháirde nua. Hí buachal amháin in aice leis, agus an bhirt eile ar a chúl. Chruinne siad thart ar evan. Chamáid sé na lámh síos idir a glúine. Seo, tá spáin de uaradár deasúin, isteach an a chlúas a dúirt an dara buachal é. Crúb an tanim a thugan macháirde orm ar san chéad bhuachal. Rug sé ar smig evan go garbh. Tá crúba géire orm an dtuigeann tú. Den mar a deirtar leat ar san dara buachal. Ní dúirt an trío buachal focail a chosa sé tarraingt ar ruig evan ar chúl a bhuineal. Bhí evan beag dá ís. Bhí na bolaithe níos mó agus níos sinna ná é. Ní bheith seansar bithéige dá gurú sé tríidirú. Ach feadh sé dribleid mhór sa bhaile dá sciub fí an tuaradár, gheall sé dá bhaim nach dúrú sé ar scoil é. Ba í a bhaim a chur a ainm síos an tástáil. Bhí si gobar le cólacht nua darbannam splank.
Cólacht beag éireannach a bheith splanc a bhí ag obair le cólacht mór idirnáisiúnta fadhbanna mega. Ba iad mega a rinne an cluiche SÁRÚ agus a chur an comórtas ar siúl. Ní bheith aithnig éhan ar éon déagár eile a bhí páirteach ann. Fuair a bham an tuaireadar ar íosachtas blanc agus thug siad a éhan é. Bhí an bus ag gluaiseacht a rís. Ceann ó 5 stad eile go dtí istad éhan I mbaile an chúin. Rinne sé iarracht seasamh. Dá siú sé neice leis an tiománaí, hiagú na buachalí go raibh agla air, ach dá bhainú sé na hiachán, thógad dí an tuaireadar. Ní raibh seans ar bithe go éalú. Bhrú crúb síos a rís sé. Bhí a ingana fada salacha, cosúil le crúba an deabhail mar a chonig éhan a scanán uafáis ó a bháin. Gná uaireadar atá ann ar sé go docht. Bhí deora na huaile ach ní anú sé gol. Ní faic speisialta é. Ó ní dóilm gur fíor sin ar sa crúb. Rug sé ar lámh éhan go garbh agus rac sé san éirí. Chonig éhan an cluiche ag tosú. An deas ar fad ar sa crúb go searamh. Chola mé faoi seo ar an idirlíon. Inis dúin ar san bhartile. Cluiche nua ó mega atá ann. Bhí súile fuair a chrúb ag fara ar an uaireadar. Tá dúiseanna le fáil ag na daoine a chríochnaid ar dús é. Haring an dara buachal clúas éhan go géir. Guess what? Tá muid na go maith ag imirt cluichí agus sciobba muid pe rudas mailinn ó leadaoine cosúil leatsa.